أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. İkinci ders. Birinci derste biz Allah Teala turahında söylep gittik. Bugün biz Kur'an'dan Allah Teala turahında söyleyen kayhi bir ayetlarda okup gitesek biz. Biz aytkansa Allah Teala turahında en yaxşı ul uzu bile. Hem ul uzu turahında Kur'an'da köp nemeler aytkan. Biz bu ayetlerin bütününde elbette okup sığa almayız. Lakin kayhi bir avları menen tanışıp giteyik. Şulay etip Kur'an aşa biz Allah Teala turahında kübrak bilim alasakbız inşallah. Allah Teala özü turahında Kur'an'da Bakara surahında şulay diyen. Allah unan teri hem mengi bulgandan başka ilah yok. Onu yokumhravda yokula almay. Kukterde hem yerde bulgan nameler onıqı. Bu ayet bik meşhur ayetlerden birihi. Uğa Ayetül Kursi deyler. Kursi ayeti. Yani təhid turahında ayet. Bu ayet Kur'an'ın en büyük ayeti bulup hanala. Ne için? Çünkü ol Allah Teala turahında hüyley. Demek Allah tiri, hay, qayyum, mengi. Yaki ikinci tercüme bütün tirikliktin işlerin öz kulunda tutup durulsu. Ondan başka ilah yok. Allah Teala'nın başka ilah yok degen hüznimeni anlata. Birinci derste aytkansa kişiler türlü taşlarga, putlarga, Russa idol, aksaga, katınga hem başka yalgan ilahtarga tabına tinik. Şuna göre bu ayette Allah Teala ondan başka ilah yok. Yani Allah Teala'nın başka gıybadetke layık bulgan ilah yok. Kişi Allah Teala'nın tış kim gelir tabına iken bu dürüst tugul. Bu onun tabıngan namahi ilah tugul. Ul gıybadetke layık tugul. Biz tik Allah Teala'ga gene gıybadet itirge tiyişved. Ondan horarga, uğa ümit itirge, ondan yardım kütürge, onun rizalığı üçün harakat itirge. Onu yokumhravda yokula almaydı. Allah Teala başka teri yender kuvuk yoklamay. Çünkü yoku ul başka mahluklardan, yani Allah Teala'nın yaratkan nemelerinin sıfatı. Allah Teala o'zi yaratgan nimalarga o'xshamagan. Shunga ko'ra Qur'onda aytiladi: "Laysa kamithlihi shay." Uning kavik bir nima yo'q. Birinchi darsda aytgansa Allah Teala'ni biz ko'z oldimizga keltira olmaymiz. Ham u o'zi yaratgan nimalarning birine o'xshamagan. Ko'klarda ham yerda bo'lgan nimalar uniki deyiladi. Uning oldinda o'z ruxsatidan boshqa kim yaqlasha alır? Agar Allah Teala bizni qiyomat kunida yeyib bizden hesap ala başlaha, bir kişiyle ikinci kişi üçün yaklaşa almayasak, her kişi özünün günahları turağındağına uylayasak, hem öz kutuluğun kaygırtasak, olarga kadar bulgandardı, hem olardan hun bulgandarını da bile. Olar, onun tileginen tış, onun biliminen bir nemeli anlay almay. Allah Teala ütkendile, hadirginle, hem kilesekle bile. Biz kişiler, onun biliminen tek ul tilegen kadargına bile alabız. Bizim bilimi sikli. Onun tahiti kökterdi hem yerdi biley, hem ulardı haklav uğa ağır tugul. Ul büyük, uluğ. Demek Allah Teala'nın tahiti var. Allah Teala uşu yer hem kökterden tış, ul bütün kökterden üstün. Lakin şunda anlatıp giteyik, Allah Teala'nın tahitin biz köz aldığımızga keltire almayız. Nisip mana Allah Teala'nın uzun biz köz aldığımızga keltire almayız. Şulay onun tahitinde. Allah Teala'nın tahiti Allah Subhanahu Teala yaratkan nemelerden birihi. İkinci bir sureli Allah Teala şulay dey. Ayt, ul Allah bir. Allah mengi. Ul tavdırmanı hem tavdırılmanı hem bir kimde uğa tengdeş tugul. Bu sureni İhlas suresi deyip atala. Köp kişiler yattan bile Kul huvallahu ahad Allahu samad lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ahad. Oşu sureler Allah Teala özümünen tanıtıp gite. Bir gün Muhammed Peygamberge sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesinin müşrikleri kildi hem uğa şulay tini. Ey Muhammed,
һин безгә үзеңнең илаһың тураһында һөйләп кит. Ул алтынданмы, көмөштәнме? Һәм уның нәҫеле ниндәй? Ягъни Мөхәммәд пәйгамбәрдән саллаллаһу алейһи вәсәлләм көлеп улар шулай һораны. Әйткәндәй, шул Мәккә мөшриктәре таштан, ағастан һәм башка нәмәләрдән эшләгән поттарга табыналар ине. Улар был поттарга табынып, уларҙы Аллаһ Тәғәләгә тиңдәш тоталар ине. Ә Аллаһ Тәғәләгә тиңдәш тотоу, ягъни ғәрәпсә итеп әйткәндә, ширк исламда иң ҙур гөнаһ. Әгәр кеше Аллаһ Тәғәләнән тыш кемгәлер ғибәҙәт итә икән, тимәк ул ширк ҡыла. Ширк ул исламда иң ҙур гөнаһ. Һәм ошо таштарға, ағастарға һәм башка нәмәләргә эшләнгән поттарға табыныусы мөшриктәр Мөхәммәд пәйгамбәрдән саллаллаһу алейһи вәсәлләм кем ул Аллаһ, һинең Раббың ниндәй тип һорау бирҙеләр. Һәм көлөп уға ул көмөштәнме, алтынданмы тип тә һоранылар. Аллаһ Тәғәлә шул мөшриктәргә яуап итеп ошо сүрәне индерҙе. Шуға ла ул был сүрәлә әйтә, ул бер. Беҙ әйткәнсә, ошо донъяның бер генә илаһы бар, иң бөйөк илаһ, тирә-яҡты яратҡан, күктәрҙе, йондоҙҙарҙы, кешеләрҙе, бөтә тереклекте яратҡан илаһ ул Аллаһ. Аллаһ мәңге. Ягъни Аллаһ Тәғәлә һәр ваҡыт булған, бар һәм буласаҡ. Тыуҙырманы ла, тыуҙырылманы ла тиелә. Ягъни Аллаһ Тәғәләнең балалары юҡ. Сөнки атай йә әсәй булыу ул кешегә һәм хайуандарға хас. Ә Аллаһ Тәғәлә үҙенең яратҡан нәмәләренә оҡшамаған. Шуға күрә Аллаһ Тәғәләнең улы бар, йә уның әсәһе бар тиеү дөрөҫ түгел. Аллаһ Тәғәләнең ҡатыны ла юҡ, балалары ла юҡ. Аллаһ Тәғәлә бер. Был ғаләмдең бер генә илаһы бар. Шуға күрә был ғаләмдең 3 илаһы бар тип әйтеү дөрөҫ түгел. Христиандар әйтмешләй. Атай, ул һәм изге рух тиҙәр. Был һис тә дөрөҫ түгел. Был донъяла бер генә бөйөк илаһ бар, ул да булһа Аллаһы Тәғәлә. Һәм бер кем дә уға тиңдәш түгел. Беҙ әйткәнсә, Аллаһ Тәғәлә иң бөйөк илаһ, ә башҡа илаһтар, улар тик ялған илаһтар. Шуға күрә мосолмандар «Лә иләһә иллаллаһ» тиҙәр. Аллаһ Тәғәләнән башҡа илаһ юҡ. Юҡ тигәс тә бөтөнләй юҡ тигәнде аңлатмай. Юҡ тимәк, ысын илаһ юҡ. Аллаһы Тәғәләнән башҡа кешеләр нимәгә табынһа, улар барыһы ла ялған илаһтар. Улар юҡ булырға тейеш түгел. Шуға күрә «Лә иләһә иллаллаһ», Аллаһ Тәғәләнән башҡа илаһ юҡ тибеҙ. Шулай уҡ Аллаһ Тәғәлә Хашр сүрәһендә шулай ти. Ул Аллаһ, унан башҡа илаһ юҡ. Ғәйеп нәмәне лә, асыҡты ла белә. Ул рәхмәтле, рәхимле. Ғәйеп нәмәне тимәк, беҙ күрмәгән нәмәне, йә киләсәкте. Ғәйеп хәбәрҙәрҙе, беҙҙең күҙгә күренмәгән, бер кешенең дә уның тураһында мәғлүмәте булмаған нәмәләрҙе ул белә. Киләсәкте лә белә, үткәнде лә белә. Үткән ваҡиғаларҙың ҡайһыларын кешеләр белә ала, ҡайһыларын белмәй. Аллаһ Тәғәлә кешеләрҙең белгәндәрен дә, белмәгәндәрен дә барыһын да белә. Дауам итә Аллаһ Тәғәлә ошо сүрәлә. Ул Аллаһ, унан башҡа илаһ юҡ. Ул батша, изге, тыныс, тоғро, һаҡлаусы, бөйөк, ҡөҙрәтле, юғары күтәрелгән. Батша тимәк, Аллаһ Тәғәлә бөтөн донъяның хужаһы. Изге тимәк, ул пак. Аллаһ Тәғәлә бөтөн етешһеҙлектәрҙән пак. Юғарыла әйткәнсә, Аллаһ Тәғәләне йоҡомһорау ҙа, арыу ҙа, ауырыу ҙа алмай. Был барыһы ла кешеләрҙең һәм хайуандарҙың сифаттары. Тыныс тиелә, сәләм. Яғни кеше Аллаһ Тәғәлә менән генә тыныслыҡ таба ала. Тоғро. Аллаһ Тәғәлә үҙе биргән һүҙҙәргә тоғро. Һаҡлаусы. Бөтөн донъяны ул һаҡлап тора. Бөйөк, ҡөҙрәтле, юғары күтәрелгән. Аллаға дан, уға ҡушып һөйләгәндәрҙән юғары ул. Уның ошо һүҙҙәре уға ҡушып һөйләгәндәрҙән юғары ул тиеүе, тимәк, Аллаһ Тәғәлә тураһында нинди генә яңлыш һүҙҙәр һөйләмәһендәр, Аллаһ Тәғәлә быларҙан өҫтөн тора. Кемдер әгәр Аллаһ Тәғәләнең улы бар ти икән, йәки уның ҡатыны бар ти икән, йәки Аллаһ Тәғәлә нимәнелер эшләй алмай ти икән, былар барыһы ла дөрөҫ түгел. Аллаһ Тәғәлә уныңа нимә генә ҡушып һөйләмәһендәр ялған рәүештә, Аллаһ Тәғәлә быларҙан өҫтөн. Ул Аллаһ барлыҡҡа килтереүсе, төҙөүсе, һүрәткә индереүсе. Аллаһ Тәғәләнең Халиҡ, барлыҡҡа килтереүсе тигән исеме бар. Бәри, төҙөүсе. Бәри тимәк, Аллаһ Тәғәлә кеше төҙөй алмаған нәмәләрҙе төҙөй. Һүрәткә индереүсе. Һүрәткә индереүсе тимәк, Аллаһ Тәғәлә беҙгә
безнең йөзебезгә, тәнебезгә ниндидер шәкел бирә. Дөньяда күпме кеше бар, улар барыһы ла бер-береннән аерыла. Кемдер озын яратты, кемдер кыска, кемдер көсле, кемдер көсһез. Булар барыһы ла Аллаһ Тәгаләнең хикмәте. Иң гүзәл исемләр уныҡы. Иң гүзәл исемләр уныҡы, тимәк, Аллаһ Тәгаләнең бер етешһеҙлеге лә юҡ. Күктәрҙә һәм ерҙә булған нәмәләр уға тәсбих әйтәләр. Ул бөйөк, хикмәтле. Шулай уҡ Фатир сураһында Аллаһ Тәгалә үҙе тураһында шулай ти. Һәм Аллаһ һеҙҙе тупраҡтан яратты. Унан тамсынан, унан һеҙҙе ишле итте. Яғни, ир һәм ҡатын әсәнең баланы йөкләүе һәм тыуҙырыуы фәҡәт уның белеме менән генә. Шул уҡ сурәлә Аллаһ Тәгалә әйтә: ул төндө көнгә, ә көндө төнгә индерә. Ул ҡояшты һәм айҙы буйһондорҙо. Барыһы ла билдәле ваҡытҡа тиклем йөрөй. Ошо Аллаһ һеҙҙең Раббығыҙ, батшалыҡ уныҡы, ә Алланан башҡа табынған нәмәгеҙ хөрмә ҡабығы тиклем нәмәгә лә эйә түгел. Тимәк, кеше ниндәйҙер икенсе илаһҡа табына икән, уның ошо илаһының һис бер ҡиммәте лә юҡ. Әгәр уларға ялбарһағыҙ, улар һеҙҙең доғағыҙҙы ишетмәй, ишетһәләр ҙә яуап ҡайтармаҫтар ине. Һәм ҡиәмәт көнөндә тиңдәш тотоуығыҙҙы улар инҡар итер. Эй һеҙ кешеләр, һеҙ Аллаһы Тәгаләгә мохтаж, ә Аллаһы Тәгалә бай һәм данлыҡлы. Икенсе бер Тәғабун сураһында Аллаһ Тәгалә шулай ти: кафырҙар һис ваҡытта ла яңынан терелтеп, ҡәберҙән сығарылмайбыҙ тип уйлай. Уларға эйе, Раббым менән ант итәм, һеҙ әлбиттә терелтеп сығарыласаҡһығыҙ. Шунан һеҙгә эшләгән эштәрегеҙ тураһында хәбәр ителәсәк. Был Алла өсөн еңел, тип әйт. Тимәк, Аллаһ Тәгалә кешеләрҙе ҡиәмәт көндә йыясаҡ. Аллаға һәм уның Рәсүленә һәм беҙ индергән нурға иман килтерегеҙ. Аллаһы Тәгалә һеҙҙең эштәрегеҙҙе белә. Шул көндө ул һеҙҙе йыйылыш өсөн йыйыр. Был көн үҙ-ара алдашыу көне. Берәү Аллаһы Тәгаләгә иман килтерһә, яҡшы эштәр эшләһә, ул уның насар эштәрен кисерер һәм аҫтында йылғалар ағып торған баҡсаға мәңге унда тороу өсөн индерер. Был бөйөк уңыш. Ә кафырҙар, беҙҙең аяттарыбыҙҙы ялғанға һанаусылар, ут әһелдәре, улар унда мәңге ҡалыр. Насар был яҙмыш. Ниндәй генә бәлә-ҡаза килһә лә, ул тик Аллаһы Тәгаләнең рөхсәте менән генә килә. Аллаһы Тәгаләгә иман килтергән кешенең күңелен Аллаһы Тәгалә туры юлға ебәрә. Аллаһы Тәгалә бар нәмәне лә белә. Шулай уҡ Шура сураһында Аллаһ Тәгалә ошолай ти: күктәрҙә һәм ерҙә батшалыҡ Алланыҡы. Ул теләгән нәмәне барлыҡҡа килтерә, теләгән кешегә ҡыҙ балалар, теләгән кешегә ир балалар бирә. Йәки уларға ир балала, ҡыҙ балала бирә һәм теләгән кешене нәҫелһеҙ яһай. Ысынлап та, ул белә, ул ҡөҙрәтле. Ғафир сураһында Аллаһ Тәгалә үҙе тураһында шулай ти: сәғәт әлбиттә киләсәк. Ҡиәмәт көнө әлбиттә киләсәк, ти. Бында һис бер шик юҡ. Әммә күпселек кешеләр иман килтермәй. Һәм Раббығыҙ, миңә доға ҡылығыҙ, һеҙгә яуап бирермен. Миңә ҡоллоҡ ҡылыуҙан тәкәбберләнгән кешеләр, улар мәңге тороу өсөн тамуҡҡа инер, тип әйтте. Тимәк, беҙ доға ҡылырға телһәк, тик Аллаһы Тәгаләгә ялбарып һорарға тейешбеҙ. Аллаһы Тәгалә һеҙгә ял итеү өсөн төндө һәм күреү өсөн көндө яһаны. Ысынлап та, Аллаһы Тәгалә кешеләргә йомартлыҡ эйәһе, әммә кешеләрҙең күбеһе шөкөр итмәй. Был һеҙҙең Раббығыҙ Аллаһ. Барлыҡ нәмәне барлыҡҡа килтереүсе, унан башҡа илаһ юҡ. Аңлатып үткәнсә, ғибәҙәткә лайыҡ булған һис бер һында, һис бер кешелә, һис бер потта, һис бер ағаста юҡ. Ни тиклем алданаһығыҙ һеҙ. Аллаһтың аяттарын инҡар итеүселәр бында шулай алданып юлдан яҙа. Ерҙе һеҙгә тора торған урын итеүсе һәм күкте бина ҡылыусы Аллаһ. Ул һеҙҙе ҡиәфәтләне, тасуирланы. Һәм ҡиәфәтегеҙҙе гүзәлләштерҙе. Һәм яҡшы хәләл нәмәләр менән ризыҡландырҙы. Был һеҙҙең Раббығыҙ Аллаһ. Мөбәрәк булһын, ғаләмдәр Раббыһы Аллаһ. Ул тере, унан башҡа илаһ юҡ. Уның алдында динде ихласлап уға доға ҡылығыҙ. Ғаләмдәр Раббыһы Аллаға дан. Шул уҡ сурәлә, Ғафир сураһында Аллаһ Тәгалә шулай ти: ул һеҙҙе тупраҡтан барлыҡҡа килтерҙе. Яғни беҙҙең беренсе атабыҙ Әдәм алейһиссәләм тупраҡтан яратылған ине. Шунан тамсынан.
әсәбеҙҙең ҡарынында беҙ бер бәләкәй генә тамсынан барлыҡҡа килдек. Шунан уҡмашҡан ҡандан, шунан бәпәй итеп сығырҙы. Шунан һеҙ нығынһын өсөн, шунан һеҙ ҡартайһын өсөн, арағыҙҙан элек үлеүселәр булһа ла, һәм һеҙ билдәләнгән әжәлгә етһен өсөн. Бәлки һеҙ аңларһығыҙ. Ул терелтә һәм үлтерә. Берәй эште ҡарар итһә, бул тип кенә әйтә һәм ул эш була. Аллаһы Тәғәләнең аяттары тураһында бәхәсләшкән кешеләрҙе күрмәнеңме ни? Ни тиклем ситкә тайпылған улар. Ошо беҙ уҡып үткән аяттарҙа Аллаһы Тәғәлә үҙе тураһында аңлатып китте. Киләһә дәрестәрҙә беҙ башҡа аяттарҙы ла ишетәсәкбеҙ, иншааллах. Икенсе дәрес тамам.